Лукуна Катерина Егоровна диэммин. Хутааттан Хутааттан Хадан диэхир баар Хадан диэхиттэн ыраах иккаҥа костаах учаастак кыайыылаах буола диэн былыргы артыал баар этэ. Онно үөскээн төрөөн киһи буолбутум туруорбах балаҕаҥҥа. Ийэм буоллаҕына эрдэ түөрдэ сыллаахха төннүбүтэ бараатта ыалдьан. Оттон аҕам буоллаҕына түөрдэн икки дуу, түөрдэн биирдэ сыллаах эмэ ыалдьан өлбүтэ, онон биэс буолан тулаайах хаалбыппыт. Онтон ол эһэбит хаалан сэттэ саастаах оҕонньор хаалан дьэ балыктаан, бултаан, алтаан биэс оҕону киһи хараҕын аттаабыта. Оттон убайдарым буолла Сунтаара киирэннэр Хоппо үлэһитэ буолбуттара, биир убайым буолла Бүөтүр диэн убайым буоллаҕына үөрэхтээх этэ. Хас кылааһы бүтэрбитэ буолла, бартыына үөрэх үөрэнэн кэлэн Арасебеккэн үлэлээбитэ. Улахан убайым буолла пиэрмэҕэ үлэлиир этэ. Ыал буоланнар алталыы сэттэлии оҕолоохтор. Мин буоллаҕынан биэһэн биир сыллаахха эдьиийим аҕа кытта күтүөм, күтүөм аҕа кытта манна кэлбитим Үөһээ Бүлүүгэ Паркотунан күтүөм буоллаҕына Иннокентий Пахомов Иннокентий Петрович диэн манна Кыым хаһыакка ананан кэлбитэ. Ман үөһэ Бүлүү үлэлээн рекламҥа үлэлээбит онтон Дүллүкү совхозка председателинэн таһаарбыттар этэ. Мин буоллаҕына манна кэлэммин дьэ биэһэн икки сыллаахха ыал буоламмын уонча оҕону төрөтөн олоробун. Биэһэн үс сыллаахха повары үөрэнэ кэлбитим дьаабына. Алта үөрэниэхтээхпитин хитэр үөрэппэккэлэр ыыталаабыттара онтон ол курдук буобар үөрэҕин үөрэнэн мин үйэм тухары буобардааммын пенсия таххан олоробун. Аны төрдүөн сыл буобардаабытым буолуохтаах биэһэн үс сыллаахтан. Онон манна кэлэммин бу ыал буоламмын ити уонча оҕону төрөтөн сиэннэрим Сиэннэрим эмиэ элбээтилэр быһыылаах, бэйэм да билбэппин. Оннук. Аны үлэлээн-хамнаан бу кэлэн манна ыал буолан Дүллүкү киһитигэр Үспүөтүй диэни билэргит буолуо. Онно кэргэн таххыбытым. Аны олоробун бу. Уонна от күтүөтүм Виталий Петрович дьиэ тутан биэрбитэ онно үчүгэй баҕайытык, сынньалаҥ баҕайытык бэйэм бэйэбэр бас билинэммин олоробун, тугу гынарын бэйэм көҥүлүм. Оннук. Уонна бу былыр тириимитиллэрин эмитэллэрин көрөр этим. Ону маннык таккыа чууккаҕа улахан ба чууккаҕа оттотун куоһаах тиистээннэр туохар кэлгийэннэр аҕам тириимитэр этэ. Ону көрдөхпүнэ буоллаҕына биһиги тутааччы эргитэн биэрээччи буолар этибит уонна чөчөнүнэн маннык туохтуур этэ кубатын ылар этэ. Кубатын ылан баран туохтуур Сылгы ханнык баара били кыһыҥҥы тыа ыала киэһэ эбиэттииллэр. Ол сиэбит оҥуохтарын мунньааччылар мунньаннар хаас буоллаҕына хаас имитээччи. Ол мунньаннар ол кургунун ыланнар биһэллэр маннык. Биһэн бараннар эрийэн бараннар уура уура түһэллэр быһыылаах этэ үчүгэйдик өйдөөбөппүн Ону Ууран баран дьэ илийиэр дылы ытыаран бараннар эмиэ нөҥүө күнүгэр эмиэ туохтууллар имитэн киирэн бараллар. Былыр ынах тириитинэн таҥастанан аһахтанан киһи хара буоллахпыт. Уонна ол биһиэхэ ол ийэлээх аҕабыт туох буолта диэннэр ким таҥас-сап тигэн биэриэҕэй ол эһэм барахсан ол кырдьаҕас эмээхситтэри көрдөһөн истэннэрэ быһыылаах этэ. Уонна Сунтаартан хаҥаһын таххааччы хатыы ол таххан массыылалаах ийэм массыылата баар этэ ону ити ийэм массыылатын эһэм буоллаҕына хаҥас хаҥаһым хаҥаспар биэрбитэ ону буоллаҕына эһэм эппитэ бу кыыс ыал буоллаҕына массыылатын биэрээр диэбитэ онно Сунтаартан ол массыыланы аҕалан биэртэрэ итиннэ былыргы массыыла ити турар Оттоку иһин диэн. Ол массыына билигин да иистэнэбин мин. Кытаанаҕа тигэр, үчүгэй баатык тигэр, онон ол дьонум туохтарыттан ити миэхэ ирээттэнэ сылдьар. Маннык имитэн баран, илитэн баран, маннык хаба ууран баран Манна хаба уураллар уонна маннык туохтууллар. Суулаан манна кэлгийэмэн илитэ хаххаһыыга иһииктээх уурааһэллэр. Онтон уурааһэллэр, онтон илиибитин кэннэ ыланнар эмиэ имитэ киирэн бараллар. Манна таккылыахха маннык. Ой, Маннык таккыламмыт. Былыргы дьоннор этиитэ Бу буоллаҕына эмиэ имиллэр убаһа төбөтө. Үчүгэй баҕайытык имиллибит убаны эмиэ маннык чөчөннөөн иһитэ туоҕун ылаллар. Маннык чөчөннөөтөххө арыый ымныыр, бэйэтэ туохтуур. Чөчөннөөн Бу такка кыайар, былыр бүгүҥҥү таккылаах буолаллар. Чууккаҕа маннык буолбатах. Чуукка улахан баҕа чуукканы оҥороллор. Маны иликтээхпит бэйэтэ сымнаҕас. Маннык. Манна да кэлэммин ол ити ол биэс уоллаах этим онтубар ол тайах кыһын саха кыһын иитэммин атыыга тиктэрээччибин бэйэм да ураҕа тигээччибин Эрдэ оҕо аҕа таҥаһа кыаттарааччыта аҕабыт эрдэ суох буолаат онно уонча оҕону бэйэм ииппитим уонна аҕабыт ийэтэ баара этэ кыдьааһынаахпын ити кыра дьиэ олорбуттара Элбэх киһи аһа таҥаһа кыаттарааччыта оҕолор. Маннык. Былыргы маннык тирии таҥаһынан угуллан да манныгы имитэннэр эһэм туохтуур этэ. Били уолаттар ийэтэ аҕата суох буоланнар уолаттар ыһылгы тыһын иччэҕэй баһылгы тыһынан бамыһыкы диэн оҥорон биэрээччи иһэн уолаттарга. Маннык кэтэрдэр уонна атахтарга кэтэрдээһэр уонна быаннан үүйэр. Оруобуна манна иннигэр маннык үүйээһиннэх бачыыҥка баар буолааччы. Оннук үүйэн кэтэрдитэлээччи убайдарга. Биһиги буоллаҕына ол таҥаһа эҥинэ суох буолан таһырдьа таххааччыбыт дуо, биирдэммит ол таххааччыбыт таһырдьа. Балаҕаҥҥа улааппытым, балаҕаҥҥа төрөөбүтүм онон Одо диэһиргэ. Бу Үөһээ Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Онно бу түмсүүлэр ону-манна бары тигэн эрэллэр кылахтарыгар Үөһээ Олоҥхо ыһыаҕын киэргэтэр араас арааһы бары тигээри мустан онно тигэллэр бу уонна хаахымат да тигэллэр, тугу барытын тигэллэр уонна сахалыы таҥаһы көрдөрөллөрө буолуо. Онон олоҥхо ыһыаҕа үчүгэй этэҥҥэ үчүгэй бааты барарыгар уонна бары доруобай буолуҥ, бары иллээх-эйэлээх, бары бу абааһы ыарыыта кэлэн дьону бары накаастаата. Ханна да быгыллыбат, урукку туохтарга сылдьааччы этим бу култуураларга. Онон билигин дьиэ-дьиэ олорбутум ыраатта. Тиэргэммэр таххабыт. Онон бары дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, кыайдымаҥ, харыстаныҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ.